Bungutné medon intaran, kenyemné ngedekin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Éok Bagus. Bungutné sing pragat. Beneh-beneh, maju ngomong nak sing éok eling cangé. Wak kumén Mang Ayah ngigel mai nak injem rano. Ya, apa? Njem rano. Apa? Nih, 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 cang, yo. Nak mereka nyengok mecang waléknya wak kumén Mang Ayah ngigel mai nak injem rano. Nak nyén ngelah gaé ngundang jelema cacat kéné. Nak nyén ngelah gaé ngundang ngap nungkak. Eh, da pelih ngorang adan gumi. Apa? Jembrano. Apa ya? Nyembrano. Jembrano. Apa ya? Nyembrano. Nyinying, nyinying. Apa tuh? Apa? Nyinying, nyinying. Oh, nyinying. Sing. Tinting, tinting. Nyinying, nyinying. Nyanyang. Apa? Nyinying. Apa tuh? Cicing. Orang cicing nyinying, nyinying. Bapak Bupati, wénten aspal masisa kari. Anggon ngaspal bungutné jebol. Eh, cing orang nyinying-nyinying tuh sing dadi di hadapan Bapak Bupati dan Wakil Bupati beserta jajaran dan masyarakat Jembrano yang terhormat. Iya. Sing dadi ngomong kasar. Iya, yo, nak nyanan sing banget pengah nyengo. Hah? Nak nyanan sing banget pengah nyengo. Apa? Iya, mentas. Tak tahu kan baunya. Nak sing banget pengah nyen. Pentas. Sing banget ngigel nyengo. Oh. Ngomong-ngomong kasar, oh. Oh. Ampura, ampura. Ahnyu, ahnyu. Penyu, penyu. Sing! Ahnyu. Baju, baju. Apa tuh? Ahnyu, ahnyu. Apa tuh? Ahnyu. Asu. Wih, ruwet san ngomong aja, ayo. Ahnyu, ahnyu. Pak Bupati bo ngaé program di bidang pendidikan. Oh. Bagaimana masyarakat Jembrana biar terdidik. Bagaimana? Buta aksara biar terhapuskan. Angkalé nya, Bapak Bupati. Apa? Bapak Bupati. Mumai. Bupati. Oh, nak memiin orang, nak orang, nak yang menciik. Apa ya orang lemon? Nyinying apa? Pak, mohon maaf niki Bapak Bupati, tiang mengusulkan di sini kan sudah ada program bedah warung. Ya. Karena datangnya Mang Éok, tolong diadakan program bedah bungut, Pak. Sakit anak yang. Apa ya? Benar-benar banyak ngomong. Ternyata karena ngundang yang menimpal ngajaknya. Ngorang ngundang bondrés bolale, ternyata bondrés reject. Nah, orang reject, bondrés apa nawang? Maksudnya? Reject engkén? Dan bondrés reject, wangan bungut. Mencang? Insapnya bondrés reject, lebih nak nyunguhi langkang. Mencang? Ini bondrés reject. Engkén? Sorak wangan. Wih, walék, Ci. Cungih walék, Mas. Mau apa, orang gimana? Cungih. Nyungih? Nyungih. Bungut cangé obat abit ni tiap nak ramé, itu. Ya, wangi mau ngomong. Wak ngelah impal jelék buka éné, cacat buka éné. Ya, jelék-jelék, nggak impal ni tiap nak ramé. Acara apa tuh, Neng? Festival. Apa? Acara festival? Apa? Festival. Nyén ngorang ngaé pes besemal. Sing! Acara meh. Festival Semarak Jembrano. Apa ya? Ya, apa? Banget. Festival. Meh, meh, nak apa ya? Ya, wangi ngomong. Jani HUT Kota Negara yang ke-130. Ci sini di ngawang-ngawang ngomong. Awan, jangan, jangan kecewa, jangan sakit tengah tangan. Adi sakit. Umén yang Mang Ayah ngidal main nak mengisi acara yang ini yang sangat luar biasa nih. Maret yang nengok bungut yang obat abit ya. Apa ya yang bu jaknya? Ya, wangi mau ngomong. Ngidih. Awak dai praina. Bo, ingat jangan. Awak dai praina. Panci harus nawang, én madan ngraos, én madan memunyi. Ci kena nak ban kena madan ngraos memunyi, ci demen walék iyo. Pang sing ngulah-ngulah memunyi éné, mapan ci demen nyacat-nyacat anak, inget ngraos nak lingsir. Éné raos. Engkén raos nak lingsir. Éné raos nak lingsir. Ayo, ita nyemanyat. Hah? Hah? Apa? Ceng! Nyinying apa? Apa yang orang nyinying? Ahnyu apa? Ené raos nak lingsir, eh. Engkén? Mapan ya kok emen nyet-nyet anak. Hah? Né raos nak lingsir, eh. Engkén? Ayo, nyemenyet. Ah, tuh, Bu. Nak lingsir ijo ngaé nyat-nyat tuh. Sing. Ayo, nyemenyet. Cén nak lingsir dadi mayat. Sing, bau. Maksudné? Ayo, nyemenyet. Ayo kita cumacat ring sesamanta jana apan ri para jana, ya, utama juga ya ngarang. Ya. Oh, jangan pernah melecehkan sesama manusia karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, paut. Nyén orang ci mabaut. Sing. Nak munyi nyi marok, wé. Ayo kita cumacat ring sesamanta jana apan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, paut. Oh, patut sing urin. Sing. Paut semua omong itu adalah benar. Patut. Yes, seven. Apa tuh? Setuju. Iya, tekan one seven setuju. Lah katié kepala dinas dini. Awaknya, sing awaknya. Kadisdik dini. Awaknya, eh. Sing awaknya, bahasa Inggris setuju, oh, adalah one seven. Sing ada unduk. Sing awaknya. Sing. Benar, wakil bupati. Ada gitu? Anak ni uang, Hah? Nah ni jering, Allah ak ni bedau. Pih, di ngorang bedu kayang cungé cilang. Saja, oh, masa mak nak setuju nak bahasa Inggris sing awang, ya. Dija tekan itu. Nak bahasa Inggris satu, oh. One. Nak bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Nah, ini. One seven. Setuju. Oh, sing awang. Wéh, dia cing nguluk-nguluk masyarakat ini di Jembrana beduag-duag. Bahasa Inggris setuju itu adalah agree. Hah? Agree. Makanya ada persetujuan agreement. Oh, ya, ya. Apa? Coba orang agree. Hah? Agree. Oh, ugly. Ugly itu jelek artinya, agree nganggon R, R. Apa ya? Agree. Apa? Nak menyebut ugly. Agree. Apa ya? Ugly, ugly. R. Lah, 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 lah. Sing ngidang ngomong R. Bukan sing ngidang ngomong R. Mana kan? Nak mula kéto. Maksudnya kan? Busan di rambut siwi kan ajak pegawai pom bensin meyegan. Man, iya kan? Iya, ajak cang-cang aba montor Nmax di belakang nih. Begitu. Yo ngaba Pasio di muka nih. Pasio. Begitu tutup. Nak minyak besik yang ngaba. Apa? Hah? Nak besik yang ngaba motor. Apa? Nak motor Pasio. Besik maksudnya? Uang terus. Adi kuang. Nak Pasio. Sing Pasio, sing Pasio. Pasio. Pasio, negak di muka, mélem bojog. Mélem bojog. Sing bani muka élem. Begitu? Mélem bojog, buka sing bojokin nu. Belantas gitu. Beli lengis. Ah. Pegawai pom bensin ini memasker. Memasker. Ternyata cungih masih. Pegawai pom bensin ini. Memasker, yo cang di belakang lengis, kéné yo ngomong. Ngih, ngih, ngih. Apa tuh? Lengis, lengis, lengis. Oh. Nah, iya ngomong gitu. Begitu. Pegawai pom bensin matakon, kéné. Iya. Unyo, unyo. Ada mesti ngunyo? Kudo, kudo. Langsung mesaut bin yo. Engkén? Pung, pung, pung. Megamal ya, pung, pung, pung. Sing. Men? Pul, pul, pul. Langsung pegawai pom bensin pedih basang buka masker. Nyoh, mama, nyuanyek gitu yo. Begitu. Cungih, yo milu muka élem, nyek, maknyo. Ayo, nyuanyek. Saja, wangi mau ngomong. Ayo, kita nyuanyek. Masajan cang berpikir aja, Ci. Ngén. Palan bungut, Ci. Sing engkén, sing engkén. Ya, oh, terus bungut yang umat yang, ya, orang yang sing engkén. Sing engkén. Yang penting yang benganten. Hah? Nyan mati ya, di cing ngapain? Sing, yo, yo. Sing orang marah. Ai, yo, yo, oleh-oleh bungut yang. Oh. Yo, mau, nak yang, oh, sing engkén. Sing engkén. Nak yang penting yang, oh, benganten. Oh, bani mati nyan ngudang cing ngapain? Sing! Nganin. Apa tuh? Nganin, nganin. Om nyak nyu nyi nyem. Nganten. Yes, one seven. Setuju. Oh, ci bo nganten, oh? Hah? Serius? Nih. Apa? Bo nganten? Cang bisa kéto. Oh, oh. Nih. Apa tuh? Sing banyak. Apa? Muong. Bo nganten belum misi buong, sangsat sama kuncinya. Yang buong. Ayo, jangan, eh. Yang buong orang Cemara. Nih. Apa nih? Muong. Gue yang nganten, gue yang misi buong. Sing. Yén sing cocok aja so, calon kurenané bener-bener ngomong tuh buongangan. Payu jangan, in. Adi buong. Nih. Muong, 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 muong. Bungkung. Oh, né simbol yang ciri ya, Pak. Tapi sorry nah. Ngén. Ugan ci nganten cang sing ngidang teka. Nak biasa membawa awaknya disebut dengan suara orang. Tapi bungut ci bin. Men, oh, pas berarti sing tawang ci kurenan ngap. Sing. Lu cang sing masih nawang. Cang sing kemo. Ih, ci sing kemo? Odalan gedé cuma kéngkén kemo. Iya. Tapi walaupun cang sing kemo, cang merasa matimpal ngajak ya, cang kan mau nyumbang jogéd dua. Hah? Jogéd bungbung cang nyumbang dua. Nyoét, eh? Hah? Nyoét, eh? Iya nyongkét. Jogéd. Ah, apa? Cang nyumbang dua. Nyoét, eh? Oh. Dua, eh? Dua. Wih. Tambah aa ya? Hah? Tambah aa ya? Bekekeh. Oh, jogédé kekeh gitu. Sing, nyoét, oh, tambah aa ya? Oh, jogédé nyongkét, Bu. Sing! Nyoét amun usuah datang ke rumah saya. Oh, beteke. Nah, ini mahanyi nah, mahanyi nah. Ini yang jauh dari mati. Lebuh nyumbang jogéd, bin timpal orin mati. Hé? Mahanyi, mahanyi. Dong dia jauh dari mati. Sing! Nyuk nyemo. Oh, bin ke semua aja nih. Nyata lah, unik, eh. Nyuk nyemo. Oh. Suksema. Oh, berarti ci sing nawang kurenan Mang Eo. Pak Bupati masih penasaran. Oh. Ibi nelpon cang. Nyén kal ajak beli Sengap ke Jembrana. Ajak Mang Eo. Ané cén, ané bungutné kéné to. Ané bungutné misi jelinjingan to. Nggih, Pak. Pengantén koné yo. Kayang Pak Bupati sing nawang kuren ci. Masa sing nawang. Oh. Aing. Anak pengeti Gianyar yang undang yang. Nyén? Cara DPR, DPR. Pak Bupati. Oh, Bapak Bupati Gianyar, Pak Agus. Oh, yang undang yang. Nah, hampir setiap hari ya om lali omahnya. Nyén Pak Bupati? Oh, demen lali omahnya sing ini yang. Adi demen iki maksudnya? Artinya, aluh lah ngalih omahnya, aluh. Oh, luwung omah ci, luwung kok. Nah, sing burung i sareng sami yang bukane sugih, yang hanya sombong nih. Nah, uling aja ngijang mejelo. Oh, uling aja misi angkul-angkul. Uling kelod ngijang mejelo. Uling kelod angkul-angkul misi. Uling angin ngijang mejelo. Oh. Uling auh ngijang. Berarti cara puri umah ci uling kaja misi angkul-angkul. Sing. Uling kelod misi angkul-angkul. Sing. Maksudnya uling kangin misi kori. Sing. Maksudnya? Tembok sing misi. Tembok sing misi. Tapi kéné, Mang. Iya. Mumpung ci ngorang penganten, Bapak Bupati mah nelpon Sengap nakonang kuren cié. Ya, ya, cang masih sing nawang, kuren ci Sengap sing nawang. Ida dané dini sing nawang. Jadi cang dot matakon, tapi ci sing dadi pedih. Aman, aman. Ijo yang pedih. Uling tahun 95, lima impal aja yang ijo yang pedih. Uling tahun kuda? 95. Ci tahun kuda lekad? 97. Maling umur bungut nih. Sekan ada pedih nah. Ya, aman, aman, aman. Mang, Mang. Iya, iya. Kuren ci patuh kéné bungutné, Mang. Pak, ya, ya. Apa saayan bungut ni ngubat ngabit bungut kuren cang tiap nak ramé. Ain kuren cang ong i maman setia. Ain kuren cang ong i pipis. Nengil, ya? Aduh, si ngomong apa ya? Nah, sorry. Ain kuren cang ong nak tak ngelimo ong i pipis setia. Ain cang nang ngubuh kuren cang. Jadi rantangnya mesot. Ci. Oh, udah nyaman ya. Ci sing bisa. Né bagian daripada konsep di pemerintahan Jembrana. Engkén. Apa yang perlu dibuka kepada masyarakat, apa yang harus kita bicarakan secara komunitas iraga di SKPD. Maksudnya engkén? Apa né perlu takonang ci jak Mang Eo, depan Mang Eo, di depan raga? Apa né perlu sampaikan ci jak masyarakat? Nah. Ci tu melecehkan masa kurenan anaké takonang ci. Ih, ci dot nawang, cang dot nawang, ida dané dot nawang. Yo, oke. Ci makéngkén jak yo. Matimpal menyama. Ci makéngkén jak cang. Patuh matimpal menyama. Yén ci masa matimpal, ci masa menyama, jagalah persahabatan itu bagaimana seperti Bapak Bupati menjaga masyarakat Jembrana biar bisa tumbuh dan berkembang secara sehat mental dan rohani dan jasmani. Cang dot nawang. Kéto takonang ci depan umum jelas lah timpalé to. Ci sekolah ngetegeh-tegeh pang bisa beretika nawang wiwéka. Wiwéka? Kemampuan untuk membedakan hal yang baik dan yang buruk. Nah. Né kéto takonang. Saja. Sorry, Mang, nak sing nawang apa ya, Mang? Saja. Masa ané kéto-kéto takonang. Bener, sakit, enak. Tapi seken, Mang, bungut kuren ci patuh kéto. Iya. Ya, tahu kan baunya bener-bener, Mang. Aéng répét bungut ci. Luas bojog teka lutung patuh. Ya, ini anak on jelema yang bisa yang nyok munyin jelema. Nah, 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 saja, nah, nah. Cang mau takon masuk monto ké ci pedih. Patuh bungut kuren ci cara ci mirip apa kéngkén cang mau takon monto. Mirip. Cang penasaran sekené. Hah? Uling cang kenal jak ci 5 bulan yang lalu, cang penasaran Mang Eo bo nganten. Hah? Kéngkén ya pas nganten, pas malam pertama né to. Pas malam pertama, Mat. Betul, bu, peteng né setelah nganten. Sing kenyal, cang. Maksudnya? Pas malam pertama, oh, jani, cang. Malam pertama to suud nganten. Kenyal, cang. Maksudnya? Nak Pas yang malam pertama, nak jani yang ngain, bin maning yang istirahat, bin puan, yang malam pertama. To sing malam pertama dan to, tutug ketelun. Yén di pura to makebat daun not. Oh, oh, mau. Pas yang melakukan malam pertama. Tapi peteng né kan? Peteng né. Yang ngajak orang yang. Bang yang ya, oh, oh, oh. Hah? Hah? Roko. Sing. Yang melakukan malam pertama yang ngajak orang yang. Hah? Ya, mau, nak bang yang ya, oh, oh, oh. Godoh. Sing. Oh, oh, masa sing awaknya oh, oh. Oh, oh, to ané apa modél to? Lo né, né, oh, oh, yang ngajak orang yang melakukan malam pertama yang ngajak orang yang. Engkén. Oh, oh, yang. Engkén apa? Yang, yang. Anyang-anyang gitu nah. Oh, ah, oh, oh. Ci sing ngerti, jok siap, jok. Engkén, engkén. Yang, yang. Oh, ada nyang-nyang di kamar. Nyeng apa? Nek, nak nama adi yang ngajak orang. Ngoyong malu, mekelo-mekelo ngoto ci adi migrain cang nah. Apa? Nak, nak nama, Bang, oh, oh, ané kéngkén. Nama anget yang ngajak orang yang, yang, yang. Oh, sayang, sayang. Oh. Yang, yang. Yang, yang. En. Apa to, Bin? Ji sebenarnya gedé. Sing ngoyong malu. Wéh, nyén mesaut kéto sebenarné. Eh, ngoyong malu. Ci ngudang mesti ci ngomong ci gedé, cang sing ngerti. Ilmu apa nih? Cang berpikir nih, yén né dadi mangku da ja umaté kayang Betara bingung. Umaan. Oh, né mesaut kéto nyén. Kurang cang. Oh, kurang. Bang ci, oh, oh. Yang, yang. En. Adi ci kedék. Becing lah munyi yang ci kedék. Yang, yang. En. Bin kedék. Lanjut, yang lanjut. Men ci kedék, kedék gén. Do misi nyesep bungut. Ya, yang mana bungut jangan bawa lengo. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Apa bin to? Oh, oh. Kode. Kode. Oh, kode. Oh, oh, josan bungut. Mimpas uli anggaran. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Saut jak kurenan né. Saut jak kurenan. Engkén kurenan ci. Nyoh nya, nyoh nya. Khusus nak cungih kan nggih. Begitu udah cing bos baju. Mus yang baju nggak? Begitu. Mak yang lampu ah. Engkén. Seplek. Kletek. Kan munyin saklar cungih. Sing nak nyumah yang nak apa ya? Yo nyumah yang onya nyungih munyiné. Maksudné? Ayo nak yang lah kuluk nyungih munyiné. Sing ada kuluk cungih, kuluk cangé mara cang meli kuluk ji 14 juta. Oh? Pesu ke jalané tomplok truk, benyah bungutné sing cungih, tapi ngongkongné biasa sing cungih, biasa ngongkong. Ayo, ayo, nak unuk yang sing, ayo, ayo, sing, sing, nak unuk yang sing, unuk yang munyiné nyungih ben misi sombong. Sombong. Munyin kuluké. Oh. Engkén munyin kuluké. Nah, kuluk asma to, no. Sing seken-seken, ci kan orin ke Jembrana jak Pak Bupati. Nama Pak Bupati man matakon, sebenarnya Mang Eo to ten man masuk gitu ya.